Bon, ech mengen, wat ech de Mëtteg héieren hunn, éischtens war eng laang Ried, et war eng Bestandsopnam fir d'éischt emol, eng Situatiounsbeschreiwung, da war et de Rappel vum Koalitiounsaccord, do war schonn ee groussen Deel vun der Zäit eriwwer, vun där wou geschwat ginn ass. Et se puer eenzel Mesurë virgestallt ginn. Wat eis awer wierklech feelt, dat ass eng Perspektiv, eng richteg Perspektiv fir en Neistart, fir no der Kris, virun allem an dëser Situatioun, wou mer jo awer an enger Kris sënn, an enger wirtschaftlecher Kris, mer riskéieren an eng Sozialkris ze kommen, brauche mer kloer Perspektiven, wéi geet et virun, Perspektive fir d'Wirtschaft, Perspektiven ewer och am Ëmweltberäich, am Logementsberäich, ewer och bei de Staatsfinanzen, an do si mer um Dréchene sëtze bliwwen. Zesummen, j'insiste, aus sanitärer Sicht gutt. Also eng Lockerung sécherlech net. Ech mengen, esou wéi d'Zuele elo sënn, fir eis ass et wichteg, datt definitiv, an dat hu mer jo nach bei all Covid-Gesetz gesot, déi Gesetzer, déi mer hei gestëmmt hunn, déi si esou onklor, datt de vill Leit iwwerhaapt nit wëssen, wat se solle maachen. Ech mengen, dat, dee klore Message, deen ee misst erausginn, ass ganz einfach, Wann Der d'Distanz nit kënnt halen, dann ditt ee Mask un. An dee Message ass nach nit do, well een op eenzele Plazen ënnerschiddlech Saache ka maachen. Mer hate jo dofir och gefrot, fir datt gëschter sollt d'Gesondheetsministesch an d'Kommissioun kommen. Bah, dat ass elo nit de Fall. Déi kënnt elo mueren eng Kéier. Dat ass natierlech elo relativ hefteg virun deene ganzen Debatte muer Mëtteg. Ech weess nit, ob mer dat nach richteg analyséiert kréien, well muer Moien kréie mer jo dann de Budget, dann hu mer d'Santéskommissioun an dann direkt dono sinn d'Debatten. Also mer hätten äis do och bësse méi Klorheet erwaart, och well de Premier jo elo gesot huet, also en huet jo u sech selwer zouginn, datt en Onklorheeten am Gesetz sënn. Hie sot, Mer schafe vläicht e puer Onklorheeten of. Ech weess awer nach nit, wéi eng datt en dat sënn. Déi awer net Niewesaach si, sou wéi verschidde Leit et och wëllen ze gleewe ginn. Mä wéi gesot, am Allgemenge méi, méi wäit, wäit Vuen, méi Visiounen, wéi kommen ech eraus? Wéi gesot, mer hu jo ganz vill Mesuren, dat kascht dem Stat eppes. Wéi gesäit et u sech e bësse méi wäit mat mam Staatsfinanzen aus? Dat gi mer elo vläicht muere gewuer. Waarde mer da elo mol mueren of. Dann awer och Klima, Logement, Steieren. Steieren si mer nit all ze vill gewuer ginn. Bah, do gi lo e puer Schlupflächer gestoppt, mee ech fäerten, et ginn anerer opgemeet. Et wäerten dat also nach eng Kéier am Detail analyséieren. Ech mengen nit, datt dat doen d'Léisung ass.